kita akan melakukan penghalusan secara tradisional dan manual tanpa mesin. Untuk itu mari kita lanjut lihat seperti apa. Nanti caranya itu dari kotoran kambing yang ada di dalam karung ini kita akan tumbuk, kita ayak menghaluskan dengan ditumbuk dan kita ayak sehingga menghasilkan kambing yang halus dan lembut. Oke, kita lanjut teman-teman. Selain alat bantu yang kita perlukan adalah ini adalah ayakan plastik. Ini untuk mengayak kambing yang mana nanti yang akan dihasilkan itu kambing yang halus di bawah. Dan juga ini alat tumbuk mengayak kambingnya. Ini adalah sebagai alat nanti di sini sama karungnya. Oke.
teman-teman sobat tani. Dan di sini itulah tadi tutorial bagaimana cara kita menghapuskan kohe kambing secara manual, yang mana pada saat ini saya hanya membutuhkan cuma beberapa ember untuk memupukan pada tanaman yang di polybag. Jadi kita hanya sebatas menumbuk hanya separuhnya saja itu. Nah, ini hasilnya seperti ini. Ini adalah kohe kambing. Nah, untuk kohe kambing yang baik dan sudah bisa digunakan untuk pembukaan, yaitu kohe kambing yang apabila nanti di dalam karung itu kita tidak terasa hangat atau panas, itu kohe kambing yang sudah dapat gunakan untuk pembukaan. Apabila masih hangat atau panas, itu kita tunggu sampai suhu itu dingin, tidak panas atau tidak. Oke, seperti itu sobat tani. Semoga video ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua. Anak kohe kambing ini